Nyob zoo na, nyob zoo txog tsoom viv tsoom ncaus, tsoom nyab tsoom nus, tsoom niam tsoom txiv nyob thoob plaws lawv saum YouTube, nyob thoob plaws lawv saum huab saum cua. Ntawm no kuv yog niam tais Nkaj Neeb tus no, kuv yuav los tham txog qhov tseeb, hais txog ntawm kuv niam thiab kuv txiv, es lub teb lub chaw hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd phem, es nkawd ob tug tub thiaj tsis hlub thiab tsis yuav thiab muab cab tes pov tseg. Tsis tag li ntawd los kuv niam tus ntxhais npaub thiab tus ntxhais ntxawm tseem cem txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd rab qau thiab lub pim tsw lwj tias nkawd tsis tau tawm hauv los. Es kuv niam los nrog kuv nyob los ob tug niam hluas ntawd tseem maj them nqaj kab nrog ob tug nus koom siab yuav tuaj tua kuv na. Cov tub huab tub cua nyob thoob plaws rau saum lub ntiaj teb no, cov teeb meem no kuv uv los tau 30 xyoo dhau los lawm tsis zoo qhov twg tuaj. Hnub no tso paus tsis ntshai tsw, hais lus tsis ntshai hnov lawm. Kuv hais no rau nej na, kuv yuav los tham txog ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd txoj kev zoo pub rau nej paub lub saum huab saum cua. Kuv yog ib tug me nyuam ncaj ncees nyob sawv nraim rau hauv kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob txoj hlab siab thiab hauv nkawd ob txoj hlab plawv. Kuv yog ib tug me nyuam yuav los nrhiav txoj kev ncaj ncees pub rau kuv niam thiab kuv txiv nyob rau lub neej tiam no. Kuv yuav coj los qhia nkawd txoj kev zoo rau lub ntiaj teb no rau nej tau paub na. Kuv hais rau nej, kuv txiv thiab kuv niam nkawd yog tub ntsuag ntxhais ntsuag sib qawg los ua neej. Kuv txiv thiab kuv niam nkawd los yug tau 31 leeg me nyuam, cuaj leeg ntxhais ob leeg tub, tuaj yeem khwv txaus rau peb noj, loj hlob txhua leej txhua tus, peb tsis tuag ib tug. Hauv peb cuab yim neej qeej nruag tsis tau nrov dua ib zaug. Kuv txiv yog ib tug tub rog zov teb zov chaw, nom tswv lav thab npas Nplog yawg Kais Xom tau muaj ib lub xam phom rau kuv txiv zov los tau 50 xyoo. Kuv txiv tau ua nais npab nyob rau lub zos Npab Nub xeev Xias Khuam los tau 20 xyoo. Txog rau thaum kuv txiv txoj sia tu nrho, kuv txiv ob tug tub tsis pam tsis tha tsis saib tsis xyuas, tsoom fwv Nplog, tsoom nom tsoom tswv lav thab npas Nplog tseem muaj ib kuab nyiaj tuaj pab kuv niam wb tham kuv txiv. Yog niam thiab txiv phem yeej tsis zoo li no. Qhia li no rau nej, hais txog ntawm kuv txiv ob tug tub, tus hu ua Ntxawg, kuv txiv tau muab 6,000 dollar ntiav tsoom nom fwv nyob rau xeev Xias Khuam xa Ntxawg mus kawm ntawv ua phej mom phais neeg nyob rau Mongolia. Kuv yog tus nrog paub. Hais txog nkawd tus tub Faiv Ntaj Thoj tau mus ua laj ua kam, kuv txiv tau fiv yeem nyuj yeem npua kom lawv txais nws mus ua nom ua tswv. Cov yeem kuv txiv pauj, kuv tau noj nqaij, kuv tau ntsia ntsoov na. Niam thiab txiv tsuas hlub tau li no xwb, yeej tsis hlub tau tshaj saud lawm. Kuv hais li no rau nej, tsis nco niam thiab txiv tus txiaj ntsig, leej twg vwj txheej, leej twg rov taw tuam ntuj, nyias ua rau nyias niam nyias txiv npam los, nyias ua rau nyias niam nyias txiv ces twg twg ua ces npam twg twg, nyuj ua nyuj thauj, nees ua nees ris xwb os. Tsis yog hnub no koj ua phem rau koj niam koj txiv yuav npam lwm tus, koj ua phem rau tus yug koj, tus tu koj hlob, tus ua kaj ntug cawm koj hlob ces npam koj xwb no na. Tsis mob luag cov sab nraud siab no na. Txawm yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau 31 leeg me nyuam los tus twg ua zoo yeej tsis npam tus ntawd, yeej npam txij tus ua phem xwb no na. Es kuv hais li ntawd rau nej, ces kuv muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd txoj kev zoo tham los xaus li no rau nej. Ib qho txuas ntxiv kuv hais txog ntawm nej cov YouTube Ntxawm thiab Npaub thiab kuv niam pab me nyuam siab phem nyob rau lub teb chaws Nplog no tau tuaj sau ntaub sau ntawv rau nej cov viv ncaus nyob teb chaws Amelikas thiab kuv peb yeej mus txhom tau lawv cov ntaub ntawv tag nrho nyob ntawm nej. Nej xyuas kiag leej twg sau qhov ntawd hais tias ob niam txiv no, Pob Tsuas Xyooj thiab tus niam tais Nkaj Neeb no yog neeg phem, ob tug tub tsis tau laij tawm rooj tawm ntsa, es yog dag xwb. Cov no ces yog kuv niam pab me nyuam hais tias tsis tau tawm kuv niam lub pim tsw lwj tuaj sau xwb no na. Ho cov tau tawm mas tsis, cov tau tawm niam lub pim tsw lwj mas cov ntawd tsis sau os, hais ntawd rau nej na. Kuv tsis yog lam tau lam tuaj hais na. Kuv niam los tsis yog lam tau lam tuaj hais. Dab laug Khab thiab dab laug Txooj Sawm, wb tus tij laug Ntxoov Yaj los tsis yog lam tau lam tuaj hais na. Kuv hais rau nej os, qhov laij tawm kuv niam laij tiag tiag. Nej xav paub tuaj kom txog pham mwm npaum li kham khuam npaum li kham txais. Tus neej tsa Hmoob Yaj hu ua Paj Lis Yaj nyob kiag ntawm kuv ib sab tsev no kem kwj tse xwb ntag. Tus ntawd yog tus ntxawg hu mus muab kuv niam cab tes rau coj los rau kuv thaum ib tag hmo ntawd, tseem nyob tam sim no no tsis tau tuag na. Nyob ntawm no pov thawj ntag, nej xav ntsib ces tuaj nug no tau ntag, kuv niam los tsis tau tuag. Tus thib ob yog txiv Tsav Ntxawg Thoj nyob Mees Kauj. Tus ntawd yog kuv txiv yug kuv, yog txiv Nkaj Neeb tus kwv kiag. Kuv txiv tau tuag lawm, Ntxawg tsis hlub kuv niam. Kuv niam ob tug twb tsis yuav kuv niam, Ntxawg tau muab kuv niam cab tes pov tseg. Tus kwv yog kuv txiv tus kwv ntawd kiag tau tuaj hais Ntxawg, hu ib co neej tsa Hmoob Yaj, lawv tuaj hais Ntxawg txog plaub tsib qhaab, Ntxawg tsis kam yuav kuv niam li ntag, Ntxawg ua heev hlo rau lawv xwb. Ces tus txiv ntxawm ntawd tau ua ntawv foob kiag Ntxawg rau tim nais npab. Foob mas tsis yog foob ua dab tsi, foob kom nom tswv hais kom Ntxawg los hlub kuv niam. Ntxawg tsis kam yuav, Ntxawg sau nra kiag khiav, rooj lus no tseem caub tseg twb tsis tau tham. Xav paub tuaj mus ntsib kuv txiv tus kwv Tsav Ntxawg Thoj nyob Mees Kauj na. Vim cov teeb meem ua ntu zus li no thiaj los txog ntua rau qhaab xuv thaib vib nas this xuv thaib uas tsis muaj leej twg hlub thiab yuav lawm tiag tiag. Tsoom neej tsoom tsav, tsoom kwv tsoom tij pom zoo hais tias muab los rau kuv wb niam txiv hlub thiab thaj tsob lawm tiag tiag ntag, kuv thiaj li tau qhib roob lug txais tos kuv niam nyob los txog niaj hnub niam no, thiaj los txog lub vib nas this xuv thaib, Khab thiab Txooj Sawm Vaj nkawd thiaj tau tuaj coj nws mus ua plig, mus ua nkawd niam, pab kuv hlub nws. Txog nws lub cev xeeb nkawd yuav tuaj nrog kuv nta kom dhau, ua ob tug nus zoo sawv nraim ntawm kuv ib sab mus kom txog hnub tuag. Ob tug nus ntawd thiaj tau chim siab, thiaj tau kom kuv niam wb los muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej lwj siab lwj ntsws nthuav rau lub ntiaj teb no ntag, thiaj tau muab coj los tham. Kuv hais rau nej, saud muaj ntuj hauv muaj av, tsis yog peb yuav lam tau lam tham xav xav muab peb tsev neeg no coj mus rhuav. Txog sij hawm tham lawm thiaj tham, txog sij hawm hais lawm thiaj hais. Kuv hais li no rau nej na, kuv hais rau nej hais tias kuv tus no tsis yog ib tug neeg ruam es kuv yuav lam tis nyias mus ris kuv niam kuv txiv tom nyab thiab nus tsev los nyab thiab nus hlub hlub es kuv yuav mus cob mus txwv kom khiav na. Kuv xam npas tau rau nej rau lub ntuj. Kuv hais rau nej hais tias yog tsis muaj kuv nyob rau lub ntiaj teb no ces xyov kuv niam twb mus tuag rau lub roob lub hav twg es kuv niam pawg pob txha xyov nyob rau qhov twg puas muaj neeg paub lawm na. Txog lub vib nas this xuv thaib no kuv yog kuv niam yug, ces kuv tsis pub poob mus rau lwm tus, vim kuv tseem muaj txoj sia nyob. Ob tug nus tsis hlub tsis yuav los kuv twb yog kuv niam yug, kuv muaj txoj cai hlo hlub kuv niam thiab kuv txiv, khwv rau noj rau haus, tuag pam, thaj tsob ib puas tsav yam, naj thib kuv haj pib xoj kuv niam thiab kuv txiv. Vim tsis yog hais tias ob tug nus ntawd thiaj yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug es nkawd thiaj muaj txoj cai hlub. Kuv los yeej yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug, kuv yeej muaj txoj cai hlub. Kuv hais rau nej, kuv yog ib tug poj niam, kuv txoj kev xav txawv na. Kuv yog ib tug tub, yog kuv yuav tau tus nyab no, nws tsis pub kuv hlub kuv niam kuv txiv, kuv yuav tsawg tus los yeej yog nyab, kuv nrauj tawm, kuv yuav kuv niam thiab kuv txiv. Kuv niam thiab kuv txiv yog ob tug tu kuv loj, nws yog tus khawm kuv tog kev xwb. Es hnub no koj yuav tau kuv no ces koj yuav kom kuv txhob yuav kuv niam kuv txiv, koj thiaj yuav kuv no ces kuv xum tsis yuav koj, kuv yuav kuv niam kuv txiv no. Ho kuv yog ib tug ntxhais, yog koj yog kuv tus txiv, kuv niam kuv txiv tus tu da quav da zis kuv thiaj loj, kuv tiav hluas nkauj koj thiaj nyiam kuv. Hnub no koj yuav tau kuv tso, koj tsis hlub kuv niam tais yawm txiv tso, kuv niam tais yawm txiv nrog kuv nyob koj yuav muab sau nra pov tseg. Es yog kuv yuav koj lawm ces kom kuv txhob yuav kuv niam tais yawm txiv no ces kuv yuav tsawg tus los yeej yog vauv, kuv xum nrauj koj tawm, kuv yuav kuv niam thiab kuv txiv. Vim kuv niam thiab kuv txiv yog ob tug hlub thiab tus tu kuv puag thaum kuv me me, koj tsis yog tus tu kuv. Kuv yuav kuv niam thiab kuv txiv tus yug, kuv coj li ntawd. Yog li no kuv thiaj nthuav kuv lub siab dav lub ntuj nte tus dej los hlub kuv niam thiab kuv txiv tiv thaiv txhua yam. Hais li ntawd rau nej na.